Ngasisu Manipuri Horror Story mapuduna laksari. Hostel dugi Tamnabi, Wari ibirakpa, Wakim Phundrei. Horror Story Wari asi hingliba madi sikraba kanamataga mari lainazade. Wari asi writer ki wakal na sagasadun izaba wari amakagni. Wari asi da soikilan ki yaurabasu ngakpiyo haina haizari. Tamnaga linthoigadu lairik panari. Tamnagi table makha adudagi kanano mana kaurakpagumna tamna haina kaurai. Tamna table aduda yengthabani adubu kanasu lairamdi. Amukas kaurai tamna haina. Tamna amukasu yengli kanasu lairamdi tamna kibagumna taurai. Tamnana linthoi hauji engona kaurakpa khunjiladu nang tahubara. Linthoina tahaudiye kanana kauraklino. Tamnana tu sigi table makhasidagi kauraklini. Linthoina as loirhe table sibu marul ga thokpa jalo nangonda kaurai hairisibu kai haina kauraklino. Tamnana summa kumrai tamna haina kauraklini. Linthoina lairik mayam paaba henmandana boring suri oiramni yare paridu sumna pau. Linthoi wahai edu hairaga sakhum aduda lai. Sakhum adu hek yorakpada masak khangdabi nupi ama lairami nupi adun hairai. Lairik paridu paru yadro sakhum sida kaidobu sangla ino. Linthoina ising thakpa laini nangbu kanano hanasu ukhidri. Nupi aduna hostel sida ai sak thongbo ina lakani ising thakani haidaine se thao. Piraklibi ising glass adu sat launa lawi. Linthoi ising adu thakpa loibaga masada kaino mam phaurai. Kapning bugumba su tawi. Mi hatning bugumba su tawi. Masa khangdabi nupi edu mafam khangdana swai mangki. Tanja adu tamna su sakhum adu sanglai. Tamnana nang di sakhum adu kaidoriba. Linthoina nang engonda solakano tam thirabanagi nakhut aduna engonda solakano natrabadi nang aina hatkani. Tamnana linthoi nang kaidorage namit nanagadu tharo olidubu kari taurino nangi se kihaliro. Linthoina yare ai nangi wataningde nanga linthoigan aibu hatokhiba natro ngasidi nangsu hatkani. Linthoi wahai edu hairaga kon thampham aduda leiriba suri eduna tamnagi mabukta thili. Tamna yamna kana lawi linthoigi haksangda leiriba puspagi thawai edu paitokhi. Tamnana laurakliba adu mayam taraduna sakhum aduda sangsilai. Punimaga sainiga adu kharadi singnai adupu makhoi anidi karisu khumde asum yengduna lai. Linthoina tamna nang kaidorage si hayo. Tamna nang sakradi aidi kanaga lehogani. Kaisu tauramdaba hostel aduda misimina kayama tholakpa aduda hostel da leiriba student khaisu loina kinarami. Tamnagi thawai yaudraba haksang adu mayumgi mi kauduna sinaki. Tha khrani haukraba matung punima saini amadi linthoi makhoi mayamdu lairik paaduna leiringai tanja aduda ahlama kapagi khonjel ama tarai. Khonjel adu tabada mayamdu akitu jum phaunai. Lairik paaduna leiriba mayamdu kiduna magi kaada loina sanaki. Hena leibak thirabadi tamna laikhidraba matungda linthoi kaaduda mathantani leiriba. Linthoi su kaaduda sanglai mathanta wakhalama khanjari. Kai khonjel hojiki khonjel adubu asuk tam thiraba khonjel asibu aidi amukta stakidri. Linthoi adu wakhalama khalingai magi kharki mapadudagi khujuna khotpa makhola masutari. Linthoi khangpre khangna ima haina laurai. Linthoi adu mathanta oibane kibana su thakthangni. Amuksu phaklang mapadudagi linthoi haina kaurai. Linthoi swai lawi. Linthoi gi kamam khiduna magi ka adu thong hanglaga tholakpani. Thong adu masana dang launa thingsingki. Linthoi upai leitraduna ka adu da kapli. Handamuksu linthoi na tumliba phamung adugi nakaldagi masak khangdabi mamit musuk mubi phirol amubuna laitengbi nupi amakhak thulai. Nupi adu ubada linthoi di haifam thapong khangdana kibugum su tau nupi adu ta yengduna laikhre. Nupi adu na hairai. Haujikti nangisu aroiba mikup haibadu lakli ngasidi ai nangbu lawbu laklibani. Linthoi na ngakna khumlai. Kaino nang na haidubu madu oithokpa yaroi satkhro salo akibagi masak oiriba nangbu kanano. Nupi adu na hairai. Aigi saktam se nang yengo kana mangi haibadu
Nakoina yekna boina khaliba ise kana oiramgani nang aibu kaukre sinatra aidi nang bu kaupa leiti linthoina adu de hayu nang akoina hatkiba puspana mani nakoina minung silaitana hatopi khropa matamamagi puspa aduni linthoi wahai du tabada mapaluna senthori linthoina asumna lauri kana leibige aibu amukta kanbiyu asum haina linthoina kana lauri adubu ahinga thing oinaba tarasu kanasu tholaktre puspagi thawai adu linthoi gi manaktamna paislei thawai aduna paislakpada linthoi fuk hawatuna hostel adugi dolal mathakta sinkhalaki linthoi gi matung aduda thawai adu su inaduna selai linthoi dolal mathak adu yorakpada masa mathanta wakhal mangki puspa hatkhiba dumna puspagi thawai aduna linthoi adu pairaga dolal mathak adu digi langtaki lang tharaklaba linthoi adu laimai thakta ina lupa makhai taaduna leire namit adu su asum hawkhibana nong sungalakli punima tumba hawatladuna mathakta kumtharai punima na kumlakpa aduda taaduna leiriba linthoi adu punima ore punima swai lawba phawki punima kadi sohaidana mathak aduda makom gam thangduna karai saini di isi sibugum tumli punima na saini taraba nangbu saini na taye kaidorage ayuksida punima na saini linthoi du sihore saini na ha kaidano kamaina sirino punima na aiju khangdiye mathak taaduna lehore amta hogalo yengusilao saini na ngaikho yengunu sigi sisanu moralgi matung ina phangliba danini punima na saini kainu nang haidubu saini na punima wari sinang di khanglaroi nang no hostel sida laktringai thokiba thaudok kaya malai punima na saini kai thaudok no engon su khangalo ai yamna khangningeba si hairo saini na haige nang muna taro aikhoi hostel sida aiga yam luna tinabi imanabi ama lerami magi mamingna puspa kawi puspa adu liriksu yamna hai yamna su laire magi na haibada mama aduna tana kana su leiti noma puspa ga lirik ama leigi satminai lirik leiba halakpada tamnaga linthoi gana puspa ga lirik adu munbiki puspana piro karigino nakoina gi lirik mulisibu tamnana yam phawi ko kayam phawi nangbo yengse habro linthoi haibiruno amukki hinise nangi liriksi puspana matungnu sumaina migi lirik munbino tamnana masi yamna phawine nang sige bro kupaksina thajilaktana oi masi made haibige tajo nang di hostel sida newcomer oina lakpanina nang aikoina haiba loina yagadabani yadredana tu asigi dolal sidigi intharaga khatkadabani khanguna tamnaga linthoiga du wahi edu hairamlaga makhogi kada sangki sainina puspa nang kaisu khaluno ani se makok sakpani hostel sida makhoi mangai redana ngaksa gam thekpani sakta siga puspana adu saine makhoi ani gi mong si ayam hainade adu phare se sanglasi hayengdi school ngana satuinina sainiga puspa ga du kar sanglai matama gi khongsna kanabu sungairamdi matamari asum hawkhini asum sakhigani numit adu su hawkhraba mathangi numini sainiga puspa ga school satnaba dress loseli mapal school bus pungai dun leiti student mayam du hobe thoknarai tamnana yera du leplaga puspa tholakpa ngai duna puspa gi makhong aduda tamna gi makhong aduna puspa da makhong karal thajilai puspa gate adugi manakta salaga tasili sainina tamna kainu nang na tawrise aikoi chinangi namita kai oinauge puspana sainina khungano tamnana masinu pisi machin yam khumine nang khumningbra dude khupa amasaw tamnana saini da khupa na thai puspa tamna da mamitu khana yenglai tamna nokfe tawna bus aduda kakhalai saini ga puspa ga su bus aduda tongkhalai student mayam du school loi sanakre school adu yorokle magi bench ta loina phamnari ahanba perotni oja ama sanglai mayam nu loina hawgali oja aduna ngarang aina tawni haiba test tu nakoi loina khanglakpa natro mayam du loina khumi oja aduna phare dudi question paper yenba horaklage ko oja aduna paper yenba hongnari tamnana puspa du yengla ga hai
Puspa kita singi ko. Tadro aina haise. Puspana yaroi kaigi sinino. Silaga pass tagodoi sarukti tes yaururano. Tamna Puspana hairaklipa wahaidu sauna paithoki. Sainina kari kanadabada singe kainaga saktasiga lamui hek maladana minu usitariba larik paudi yadi phone ama pairaga wathi tawni ta khangliba Sainina hairakliba wahaiduda Puspa nokfe tawn hairi adune haise adu nang suba yahe mi asidabu lamhui kaina nokna birunu mana tawbana mana phangjabani Sainina manbu mandro yengune aina haigena hajiliraba masinne utubi masinne mankai sakta anina lamhui sibiyu yadabi hek mankai minukna busu sajariye Puspana ngasai kai khangduna leibani sainigi nokningbo wahaiduda makhol thona nokthorei sainidusu upai leitraduna noklai ozaduna loinarabro nakhoibu pura osida check tawge mayam adu iba loiraduna paper khaidu ozadu pislai asung tawna class adu loiraduna suti tharaduna mayam hostel adu hanarei adubu tamnadi mai hobu makai magi kagi thong adu yam kan mamong da thong adu hangdorei mamanabi linthoi du khangpra khangna kaidorage asukan bu thong bu hang bahuna bro tamnana nang se swaida pet pet nganglakano nangon da loi tainarakani ko linthoina is aingon da taina duiba ado nang si yamna sawbusu mali kaidorage hayoba tamnana masigi Puspa si yam usitte nahandagi sum yengena yengmani linthoina kari mana aikhoeni da kaidobu ngamduriba hendi henjilagadi kok launa hatokraga loire kaino adu oidi aikhoina wari bisu wara loidana tamnana henbu henjilagadi het hatkadabani linthoina ado aidi haujingmakpu hatningmanabu loire kamdausiba tamnana adubudi nangda nate aisuni ado aikoi hotel sida ma hek lakpadagi first tabiyu to amata phangdre aduna aikoi ma solution khasi linthoina ado sida hatpadu yaroi masana siba manjanaba dolan mathaki intharaga hatani tamnana hoi nangna haidu aduna farani hotel do phajana nungsiba saraga kokhalasi aduga hekta kauktharaga loire ani do Puspa hanaba thawrang sinba loikhre numidangi matamni Puspadi karisu khangjabana sadido tamnaga linthoigana dolal matha aduda phi phaurusi haina pukhalakpani tamnaga linthoigadu misi edu khanari tamnana Puspa yengune dolal mathaktigi yeng tharakpada aikhoi hostel si phajadra Puspana yamna phajaye yengbugi pen naiti Puspa adu hostel adugi akoibe kaya adu yenglingai tamnaga linthoigana Puspagi makhongdu pairaga dolal adudagi inthara'i Puspa khuda aduda leikidre tamnaga linthoigasu dolal adudagi yamna kana senthara'i makhogi kaaduru tumduna leikre sainidu Puspa hanjilaktaba aduda mapalomda thulai makhara taaduna leiriba thawai yaudraba Puspagi haksang ado ure saini Puspagi manakta kana sensali saini na hairei kana leibage Puspagi thawai bu amukta kanbiyo char tamna linthoi Puspa si kainuma tawkhre tamnaga linthoige du tare sainina lauribadu adubu makhoi anidi ka adudagi thulakti oza khaidu loina thongnari oza khaidu asumna hainari kari matawnu ngasi khoina hostel sida tholipa matawsibo oza amana mo hairi hoine ngasigi thawdu osi yamna singdani ngai oiba thawduni adu magi sibo masana suicide tawjaba mandro oza amana mo hairi aisu khalibani mayumna paupi khibana pharoidro oza amana mo hairi pibana phado mali ai mama duda call tawrage oza duna Puspagi mama call tawri mama duda Puspa leitre haibagi pau khanki Puspagi mama du numit adudagi angawi amagum lambi surak to koisa chatuna lekhi asibagi haksang di kuina thamba yadabanina oza khaiduna Puspagi mathau mangam su pangthuki masini akoi hostel sida thokiba thawdoksing punimana saine magi thawdok se ayam nungaiti ado saine masibu mioi bigi masala mi amana mi amabu hanthana yenglibisibo aidi tamnaga linthoiga se isam jama khalubani adubu makoi ti mi hat pu oramle makoi na tawjaruba phatraba papki mahini ngasi makoi ani na phanglibasi sainina makoi da kanabu su akhiba leiti makoi da
Makhoi ta ngamlaga harawa misakni adunani aina makhoiga kaunadana ngasi faaw leiraklibasi ado punima wafam sina nakongani songanu ko punima na saine nang aiba thajadro wafam si kanada su hairoye nang de aigi asengba best friend ne sainina ngasi se puspa gi mapuk numini puspa gi mapuk numit lakpasida ai puspa bu yamna ningsingi punima saini wai singdu hairaga kapli punima na saini bu thimsili punima na saini ngasi se puspa gi mapuk numini hairabanina magi thawaina penjanaba hailei khara magi maphamda katpisi akhoi ani bazar gi pose leirusi saini ga punima ga du bazar tamna lakmare amasung bazar adu digi hailei khara leiraduna hostel adu amu khalakli numit ma su sangkhare numidangi matamni saini amadi punima makhoi ani puspa gi ni haiduna hailei khara du asadi puspa gi thawai du laktuna saini amadi punima gi mitmang du leptuna mitlu du gi pirang sinthari amuka soiri saini nang de gi imanabini ngasi nang na agi damak kasariba hailei khara sina agi apen ba haibadu oire adubu saini aidi nang gi nanak tinbadu phanglaroi ko saini aigi pandam du ngasina loire ai satkrage ko ai satlage saini puspa na hairiba wahai adu kanana sutadi ashiba thawaina hairakpa wahai bu kanana bu tagani puspa wahai khara du hairamlaga kapna mangki saini ga punima ga su lai khuruma loiraduna ka adu du sangkhare numit adu hokre sahi kharani gi matungni hostel adu da leiriba student mayam du mayum da loina sanakre saini ga punima ga su mama mapana lobulai saini na hostel adu digi tholakpadu puspa leplag yengduna lehawi hostel adu su ihang hang hore hayeng su mayam gi tamak nungai raba horror manipur story puduna laksagi miyam pun ngai biramu